Nyob zoo os cov phooj ywg sawv daws, ntawm no ces yog lub tsev uas kuv tus txiv tsev wb yuav tshiab tshiab ntawm wb lub neej na. Ces nej kuj muaj coob leej hais tias lawv, nej pom lawv tso wb tom fev tias wb tau tsev na yom, tab sis mas wb ho tsis tau los muab tso thaij nej saib ces nej ho hais tias lub tsev ne wb yuav ho zoo li cas, pom wb mus saib tsev txhua txhia qhov chaw li, wb ho yuav lub zoo li cas xwb no ces wb yuav lub zoo li no diam na. No yog nkag kiag los ces hoob no yog hoob nyob, ces hoob nyob thib ib no ces kuj me me no thiab xwb os. Ces mas nkag los ntawm no lub tsev khuab yog lub ntawm no, ces qhov rooj tawm ntawm no na yom, ces mas nkag los sab nram ntej no ces lub hoob loj yog lub ntawm no na. Ces nim no muaj npej yoj me ntsis thiab mas, kuj dav me ntsis thiab tab sis mas tsis tau mus thaij sab nraud rau nej saib yom. Ho qhov no qhov chaw txawb lub rooj noj mov na, ces lub tsev khuab ces zoo no xwb tiag. Ces uas thaij ib nyuag laim zog los sawv daws siab ntev saib lub tsev tshiab tshiab no na. Sab nraum no ces kuj muaj pog muaj yawg cog tau tej me txiv qaum rau yus tos yus los de noj thiab xwb na yom. Ces nim no zoo siab kawg nkaus li wb ho yuav tau lub tsev ntawm no na. Es nej nrog wb pom no seb nej ho puas nrog wb nyiam thiab na. Ces uas cov fais cov teeb no ces tej zaum wb kuj muab hloov dua tshiab thiab os. Es no tsis muaj nyiaj yuav tsev tshiab ces lam yuav cov tsev uas lawv twb npauj tos tau yus no, lawv twb nyob xyoo puav no es uas yus mam los nyob lub no los ua li hais os, qub qub rau luag los yeej tseem tshiab tshiab rau yus na. Hoob nej tab tom pom no ces yog hoob master na yom, es kuj loj kawg nkaus na. Ntawm no yog hoob rau khaub ncaws na yom, thiab kuj muaj qhov chaw nce mus sab saud thiab. Ces hoob rau khaub ncaws no los kuj loj thiab, ho hoob master no mas loj tshaj, muab cais kiag ua zoo li ob hoob kiag na yom. Ces uas no yog hoob da dej, hoob da dej ces zoo li ntawm no na. Nej pom qhov laim laim no ces twb yog kuv tus txiv thaij xwb os, nws thaij ces nws thaij tsuag tsuag na yom. Ho yog kuv thaij mas kuv tsis thaij laim laim no na, tab sis mas nej nyiam nyiam kuv txiv thaij ces kuv tus txiv thaij nej saib mas. Ces nws tawm kiag ntawm wb hoob master no ces mam li nkag los no muaj ib lub hoob nab nyob ntawm no na. Ces lub hoob nab no ib nyuag ti zog leej twg tuaj ua qhua ntawm wb ces lam ua siab ntev na, nyob lub hoob nab me me no tab sis mas uas nim no lub tsev kuj xis xis nyob thiab mas sawv daws. Nim no nkag ntawm lub hoob nab no los ces kuj muaj ib lub hoob nkag kiag nplho hauv no, ib lub hoob txaj pw ntawm no na, hoob no yog hoob qhua. Ces mam tawm los ntawm no ces mas yog ib lub hoob txaj nyob sab tom no thiab no na. Ces hoob txaj no kuj me me thiab xwb os, tsis loj li os, yus nyiaj duav li no xwb ces ntshe yus yeej tau lub tsev zoo li no los yeej yog yus peem tshaj plaws na. Muab hais yus qhuas yus keeb kawg nkaus, yog tsis keeb mas tsis tau tej lub tsev no li thiab lauj. Xyov yus puas tseem yuav muaj txoj hmoo tau lub tsev no thiab, yog yus tsis keeb khwv npaum no na. Twb yog khwv npaum no nws qhuav tau lub no, yog tseem tsis khwv ces nyob qab choj xwb. Ces nim no wb lub hoob master ntawd ces hoob no, ces ib hoob nyob tom nrab qaum no, ces qhov ntawm no ces hoob ntxhua khaub ncaws os. Ces tawm kiag ntawm no ces nkas las na, ces yog peb nkeej nkas las no sawv daws. Wb ces wb nrhiav cov tsev muaj peb nkeej nkas las no ces pom lub no ces raug siab thiaj los yuav na. Tam sim no ces wb tuaj uas muab qhov chaw no nqus tas na, rau hnub ib kuv cov kwv tij ho tuaj nrog kuv laws cov kas pem no tag thiab cov uas ntsa uas wall ntawm no muab nws hle tag na yom. Ces next week wb yuav pua vinyl flooring lawm ces wb tuaj, wb niam txiv tuaj nqus thiab tuaj cheb na. Ces ho muaj ib qho tawg pleb no ces nws ho yuav, poj niam ho muab kho es chuav poom ua crack no rau hauv no kom kho qhov crack yom, kom txhob crack ntxiv lawm, tab sis crack kuj tsis loj, me me no, tab sis lam muab ua rau ntej pua flooring na. Ces hnub ib yuav tau ces ntej no kuj muaj kas pem du lug lug thiab mas, kas pem kuj tseem tshiab tshiab thiab, tab sis wb tias wb tsis yuav kas pem, wb ho muab laws pov tseg ces wb ho laws lub hoob nyob tom no thiab, lub hoob nyob tom no thiab na. Ces muab laws tas. Ces ob hoob tom no thiab, ob hoob tom no nws ho muaj uas kas pes thiab yom, ces peb tsis yuav kas pes, yus tsis paub tias tus tswv ua ntej ntawd nws ho muaj aub muaj miv muaj ub muaj no tsis paub na yom, thiab lawv qias lawv huv tsis paub ces muab laws pov tseg. Ces tseem ua lub hoob ntawm no thiab. Ces yuav siv sij hawm ntau. Nag hmo kuv cov ob tug peb tug kwv tij tuaj nrog kuv tsoo tau ib hmos nkaus thiab mas cia mas tiav. Ces hnub no niam txiv lawb hauj lwm ces coj ho tuaj los cheb los nqus kom zoo zoo ntu lub lug. Next week ces twb yuav pua cov flooring lawm na. Ces npaj siab tos saib seb uas tom ntej no pua flooring tag nws yuav zoo cas lawm. Xub zoo yam xub no kuj zoo nkauj thiab xub xim no tab sis mas ntshe diam diam taub hau. Nyiam xub, kuv nyiam xub no. Tuaj Hmoob laus, Hmoob laus. Ua, thaum no cia pw ntawm no na ha. Tsuav tsis yuav koj, yuav koj npaj noj dhau, saib lub tshiab. Lub sofa no zoo kiag yog wb lub tom tsev lub no na. Lub sofa no yog lub wb lub tom tsev kiag lub no. Yog kiag qhov style ntawd tiag. Koj saib wb twb tau cov hauv ncoo no thiab ne yom, tab sis qhov cov hauv ncoo cov txawv xwb. Seb nws tuaj saib lawv lub txaj es, nws tias kom wb tuaj yuav ib leeg ib lub txaj. Saib, koj sim kiag koj thiaj paub os. Yog lub no, yog. Nws hais kom, Voos tias kom wb yuav cov txaj no yom, es ua ob lub es nws txawj vib no na yom. Loj ntshiab ntawd puag saud dhau tsis nyiam li os. Tej no siab siab tseem siab tshaj koj na tus hlub. Kuv tsis nyiam. Ok, tam sim no coj poj niam tuaj saib ib lub adjustable bed frame na, es kom nws caw tib ntxiag thaum tsaug zog na yom. Thaum twg xav saib nam ces xav saib TV laj laj sawv tsa taub hau saib ces ua li no xwb ntag na. Ho ko taw li sab ncaj dhau ces tau muab tsa ko taw me ntsis ces tsa kiag li no xwb. Ua kiag li no. Tab sis tsam ua no tsam ib pliag wb pw pw ob peb hnub wb duav nkhaus tas ne, rau qhov wb pw no heev dhau ne. No twb pw tau zoo os. Dhau kiag, nws ua kiag no dhau kiag no. Xyov koj puas pom tab sis kuv pw kuv hnov ntawd. Na, koj los pw ces kuv sim ua rau koj seb koj hnov cas. Xib qhov no qhov setting a zero gravity yom, kom koj lub cev nws, lawv muab nws ua kom nws zoo zoo es koj ua pa los ua pa, thaum koj tsaug zog koj ua pa tau zoo zoo a. Ces koj tsaug zog ces koj nyem kiag no xwb. Ces rov qab mus rau nws qub xwb no. Tam sim no ces txog thib nws sim nws no na. Muab txaj nkhaus mus nkhaus los no. Puas ok, puas zoo zog rau koj? Tos nws tias kom wb nyias muaj nyias lub txaj no, koj saib, nws mus yuav lub txaj zoo no rau nws pw no. Nws tias kom wb lub txaj, wb lub hoob twb dav dav ces kom wb yuav ob lub txaj kom nyias pw nyias, nws mus yuav lub no rau nws pw. Thaum twg nws xav tuaj saib kuv ces nws mam los tom kuv lub txaj. Pw ncaj puas zoo thiab? Ho pw li ib?